Ai begulai enggau aku Mak Lala ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi diatu kitai begulai enggau aku tuai rumah ruai rumah panjai kitai iya nya Mak Lala. Nyadi aku keterubah tu meri selamat datai ngagai ruai rumah panjai kitai ngagai kita ti bedau subscribe minta kita sama subscribe lalu tau share link jerita kitai ke sekali tu. Nyadi aku deka nusi jerita ke deh ditusi ku kemari ba tusun ti kedua iya nya jerita Adik Pau. Tang sebedau nya aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti udah subscribe ti udah nitihka jerita tu ari tusun ti kesatu kemari. Aku meda mayuh kita meri komen, komen peransang uhh meri peransang ngagai aku awakka aku terus nusi uhh jerita baka tu. Nyadi ngelama tu aku enda entu berani ga nusi laban bedau bisi pengelandik peneleba nusi jerita ke baka tu. Au hari ni penatai kita dini ne menua kita okey aku nemu kita tu tadi ukai semina di Sarawak aja di Semenanjung. Di Sabah, tang ari serata menua dini enda alai kitai Iban begiga ke pemakai. Bisi nya ari Solomon, bisi nya ari Papua, ari New Zealand, ari Australia, ari Singapore, ari Saudi Arabia, ari Amerika, ari England, ari Kanada. Mayuh macam menua aku meda au. Padah ka penatai kita beri komen di baruh tu au. Awak ka aku nemu hari ni kita ke ninga jerita ke ditusi aku tu iya nya jerita Adik Pau au. Pia mega aku ngai nak mesan ngagai bala kita sekali agi enti kita nemu nusi jerita tauka kita bisi jerita bukai nadai salah kita nusi meri jerita nya ngagai aku awak ka aku tu tadi uhh nusi ke kitai bekunsi ke kitai. Tang ika manah agi enti kita nya tadi. Nemu nusi jerita, manah agi kita nusi jerita au. Nyadi chara iya chukup mudah jangka aku. Kita semina ngerekod iya ngena voice mail orang nya kirum ka audio nya tadi ngagai WhatsApp aku au. Nyadi ngagai kita ti bedau nemu WhatsApp aku, kita tau meda ba link tauka komen di baruh tu, di baruh tu lagi aku bisi meri link group WhatsApp. Pengingat Tuai ngagai kita ti ka begulai enggau kami ba group WhatsApp Pengingat Tuai group satu, dua, tiga, empat mayuh group WhatsApp kami uhh pia mega siti da iya nya group Sagu Ati orang ti meri sagu ati uhh tau masuk ngagai link nya uhh nitih ke diberi aku legi. Nyadi kitai mega bisi uhh group uhh Telegram pia mega kitai megi mega bisi uhh page uhh Pengingat Tuai uhh ngagai kita ti bedau tau datai tau chulik dia au. Enti masuk group WhatsApp anang chulik magang-magang enggai ke masuk semua group. Masuk dalam siti aja group au chukup. Okey. Okey nya aja uhh jaku aku jaku alah pengelalu aku ngagai kita nyadi diatu kitai berengkah uhh nyambung cherita adik pau ba tusun ti kedua. Nyadi ba tusun ti kesatu kitai ninga ka adik pau tu bendar amat nyabak. Sampai ke pau seduai indai iya, indai pau tu tadi nyu sama nyabak. Nadai daya agi. Nyu nadai ati agi meka ni ka nyaum adik pau tu. Semadi meh Lulong seduai Kumang datai ngesah ngagai bilik kiya. Lalu nimang adik pau. Nya meh baru adik pau tu tadi ngetu nyabak. Au iya lalu tinduk nadai ngawa agi. Nya meh cherita adik Pau dilengkaka kitai ba tusun ti kesatu. Nyadi ba tusun ti kedua, genteran ti kedua tu kitai ningaka ba genteran iya bebubu. Nemu reti bebubu kita? Bebubu reti nya tadi orang ti berikan, ngiga ikan nitihka chara kitai ba rumah panjai. Iya nya ngetan bubu. Lebuh adik Pau tu udah besai, iya pemansang besai baka orang bukai. Makin iya besai, ku jerita, makin jai ga gamal iya. Nya ka penyelai adik Pau tu. Kitai ga ninga lebuh iya ditemu indai Pau Kumang Sida Lulong, adik Pau tu chukup meh manah gamal. Chukup rindu meda iya. Tang penyelai adik Pau tu lebuh iya mansang besai sebesai dia gamal iya lalu berubah. Makin jai sejai ukai tak sigat baka nembiak bukai, ukai tak menyana baka nembiak ti bukai. Makin iya ditupi Pau seduai indai iya lauk. Makin gamal iya nyu majak kurus. Nyu kurus kanchung. Baka ke enda makai, baka enda diberi makai, baka ke kurang makai gamal adik Pau tu tadi. Lebuh adik Pau ka besulu enggau sida ke bukai, sida ke sama bela mansang begulai enggau iya, sida nya tadi ketawa ke iya. Sida iya ngelese laban gamal adik Pau tu chukup jai. Iya aga kurus enda baka nembiak re bukai. Lebuh umur adik Pau tu baru angkat bujang, dia digama adik Pau tu tak naka iya penyai-nyai. Kenu ku jerita, ikil baka singkil buah maram, kuris baka beris leka ujan. Kurap nyau bau selap burit kerungan. Insek baka tempuyak buah rian. Untut baka ke bulih mesai putan. Mua iya tak tebelenga lalu tenganga. Liur melulur labuh ngapa. Ngeli nadai nyengalai agi nyu ambih tachak gerama. Tak ambih penyai. Ambih penyai utai gama adik pau tu tadi. Buk iya pia mega. Nyu ambih selinsa chukup mayuh kutu. Chukup penyai utai meh gamal adik pau tu tadi. Lebuh iya tu tadi mansang besai sampai ke iya nyau berangkat bujang. Taja gamal adik pau ngenyai nya tang semua pengawa dikereja orang ne sigi dikereja iya magang-magang. Nadai ketimpang. Enti orang ngambuh iya sigi nemu ngambuh. Ngenti orang tu teri bubu, berikan, pengawa umai, iya sigi nemu magang-magang nitihka pengawa orang nya. Nyadi sekali ko jerita, sida serumah sampal begaga ke bubu. Lebuh lemai hari, nyau genap belah ruai, orang sama ngelalin bubu diri. Nyadi tudah adik Pau suah lentuk-lentuk ngantuk duduk nengkila ke orang ngaga bubu sebelah ruai nya. Nya kepuas meda baka nya, dia adik Pau lalu ngaga ke adik Pau tu siti bubu. Engkai iya tetenguk meda enggau orang bukai. Eeh nama dega bubu bukai nya. Orang ke beli, orang ke dadak tambap nya meka nya. Digaga ke bubu nadai meh nemu ngetan nya ila. Pia ke jaku orang mayuh. Au jai jaku sida iya enggau adik pau tu tadi. Meda adik pau tu tadi ke jai gamal. Jai ke jaku sida iya enggau adik pau. Lebuh bubu nya udah tembu digaga pau, dia iya lalu meri bubu nya ngagai adik pau. Tang deh, adik Pau ngai ngempu bubu nya. Eh, ngai aku ngempu bubu nya. Nama neh? Ngai bulih ikan nya buka nya. Pia deh ko adik Pau. Taja pia, Pau enda memunyi ninga adik iya jaku munyi nya. Meda meka nya, dia bubu nya tadi lalu ditan Pau empu. Enda mai adik iya. Nama deh sida serumah pan sama mega. Maya bubu nya udah tembu digaga sida iya, sida iya pan sama lalu nurun. Sama ngaga tampun ke diri empu. Sama ngetan ke diri empu. Ngetan ke diri empu ngiga endur ke manah. Dini endur ke patut enggau sida ngetan bubu. Awak ke bisi bulih ikan. Maya ngabas bubu sama nurun ga sida ngabas pagi siti. Bisi nya bulih, bisi ga nya enda bulih. Tak nadai utai ke ulih ulih sekali bubu ditan sida iya. Udah bubu orang tembu, udah ngetan bubu, udah orang ngabas bubu, nya baru adik pau tu tadi nurun. Iya nurun tu tadi ka ngambi resam, ka ngiga randau, ka dikena iya ngaga bubu. Eeh nadai gamal baka deh nya nemu ngaga bubu deh. Pia ku jaku orang mayuh. Ngemeli ke tudah adik Pau. Taja pia adik Pau enda peduli ke sida iya. Udah adik Pau bulih randau ngeresam nya baru iya ngambi gari kerungan sida iya empu ba langkau manuk di ujung tanju. Kerungan nya tadi lalu digaga iya ke ijap. Udah tembu gaga lalu ditan iya nya. Bubu kerungan manuk nya tadi ditan iya enda betampun. Selalu iya nganti kitai ngetan bubu mesti ka gaga tambun iya. Tang iya tu enda. Tak semina dipejul ke diselepek batang ari ili pandai sida iya. Enda. Au nyelai ga ulah adik pau tu tadi enda sama baka ngurang iya chara iya ngetan bubu deh. Pia mega bubu iya ukai digaga baka ngurang bukai. Tang ari kerungan manuk. Nemu kita kerungan manuk neh. Enti kitai diau di rumah panjai agi kelia enda sigi mesti bisi kerungan manuk tu. Nyadi diatu nya tadi meh laban kitai tu tadi nyu jarang diau ba rumah panjai nya enda betupi ke manuk Iban au kerungan manuk tu tadi endur manuk tu tadi eke bisi anak tu tadi disimpan kitai. Au lebuh maya malam hari lemai diambi kitai ga sida iya au simpan enggau ini indu enggau anak iya dalam kerungan. Maya pagi hari dilepau ke baru ke sida iya awak ke sida iya ngiga pemakai. Nah sigi bisi diberi umpan ke iya. Beri umpan ba kerungan nya tadi deh. Awak ke anak iti ake agi mit nya tadi bisi makai umpan dia. Aaa nya meh kerungan manuk nemu kita jangka aku deh au tang aku enggai enda nyebut pasal kerungan manuk. Nya meh kena adik pau tu tadi digaga iya ke bubu. Enti kitai dini nya ka nyadi meh ke nya deh. Au dini nya ka bulih deh. Au bisi nyelai mimit pasal adik pau tu. Iya betemu pagi sehari siti ku jerita orang pan sama nurun. Sama nurun ngabas bubu diri empu. Nyau kelama orang pan sama pulai. Udah orang pulai ngabas bubu. Nya baru tudah adik pau tu mubu mupuk ngabas bubu ku jerita. Bubu kerungan manuk ke detan iya ari ri pendai nya tadi. Benung orang bukai agi ba pendai sida iya lalu betanya ke bubu pangan diri bisi bulih tauka enda. Nyadi mayuh sida iya pagi tadi nya madah nadai entu bulih bubu enta nadai ikan. Au nadai bulih bubu sida iya. Nyadi tudah adik pau tu tadi belubah-lubah tu dah tuai mansang ngabas bubu kerungan manuk ti ringkah beselepak batang ari ili pendai sida iya. Lebuh iya ngangkat ke bubu nya tadi peda tak penuh ikan. Dalam bubu kerungan manuk ai nya tadi. Apu. Nama tak bulih amat ikan ba bubu deh nya adik pau pia deh ku sida iya. Nyau ngenung sida iya meda pemayuh ikan ulih bubu adik pau nya tadi. Nya alai sehari siti sehari siti meka nya ga. Bubu sida bukai tak nadai bulih. Tang bubu kerungan manuk adik pau nya tadi eh. Taja iya nadai digaga tampun dengkeh ke selepak batang ke nya aja. Tak penuh-penuh. Alah endar sida iya laban bubu adik pau nya tadi. Iran ati sida iya berasai alit. Kati bubu ngenyai-nyai nya. Bubu ti gaga sengapa ari kerungan manuk. Tau Peneka nya bulih ikan. Nyu penuh bubu. Bubu kurungan manuk nya tadi ka mat bulih ikan. Sida bukai lalu berasai alih ati. Kati bubu ngenyai-nyai nya tau ka bulih ikan pia ku sida iya. Udah nya aya Bujang Tuai pan lalu bejaku. Bejaku ngagai sida ke biak iya ke bisi dia. Nyadi ku iya. Nya. Nya meh baka. Alai kitai enda tau ketawa ke orang. Laban kitai enda nemu ukur nasib siku-siku. Kitai enda tau enda berunding ke gaya pendiau iya. Taja gamal iya jai tang pendiau iya baruh sereta bebasa ke semua orang. Uji kita ninga pengelandik iya bejaku. Ngena jalai jaku ke baruh sereta bebasa ke semua orang. Kitai ga sama meda pemanah gaya pejalai iya, gaya penuduk iya sereta enggau pemansut jaku iya. Nang ngena jalai ti baruh sereta rurus magang iya. Nya alai, kita ke biak anang enda ingat. Pendiau ke baruh baka enggau adik pau tu tau diambi ke chuan ke teladan semua kitai mayuh. Iya ke temu aku udah dipeda aku. Orang ti sama baka adik pau tu inya besiku aja. Iya nya niang keling kelia. Tang iya udah nadai. Lama udah ninggalka kitai. Pia ku aya Bujang Tuai bejaku enggau sida ke biak. Nyadi, ninga jaku aya Bujang Tuai munyi nya, sida ke nembiak ika selalu ngemeli ketawa ngeleseka adik Pau tu tadi sama enda memunyi sida iya. Sida iya berasai amai malu laban ngelama tu. Sida selalu amat ketawa, ngemeli, ngelese ka adik Pau. Laban gamak adik Pau tu tadi chukup jai. Iya ga kurus, enda sebaka pendiau enggau nembiak tauka bujang orang bukai. Nyadi sekali tu kitai nyau datai ba genteran ti ketiga jerita adik Pau. Iya nya genteran jerita sida iya bepangka. Nemu kita maya pangka neh. Jangka aku kitai ke datai ari rumah panjai nemu magang pengawa ke bepangka tu. Nya siti main adat asal kitai kelia ti selalu amai digaga betengah laman. Nyadi pengawa bepangka tu selalu digaga orang maya nganti padi tu tadi nyau mansau. Enti kitai bepangka, awakka mechahka kandung padi pia ku jaku orang tuai tu tadi. Tang meh enti maya padi tu udah mansau enda asuh orang tuai bepangka agi. Mali ku sida iya. Au. Nama kebuah iya mali? Jangka aku enti kitai agi bepangka main pangka ga maya padi udah mansau engka Nadai enggau orang ngetau nurun ke umai engka nya meh kebuah iya kini au laban orang kelia enda baka kitai diatu nadai mayuh pengawa kelimpah ari pengawa bumai betaun. Au nyadi nya kebuah sida tadi nan sigi bepangka kena nganti padi ke mansau. Nyadi ku jerita orang di Panggau Libau enda sigi selalu amat belaban bebuti enggau sida digelung batu benang. Nya alai, macham-macham main dikena sida iya belaban bebuti enggau pangan diri. Suah amat sida iya bepangka, nyabung, bibat, batak lampung ngelaban pangan diri. Nyadi, bisi deh hari siti ku jerita, dia deh orang Panggau datai lalu mai orang Gelung belaban bepangka. Udah nya nama agi deh. Nyu nadai ngetu sida iya belaban ba pangka. Orang Panggau Libau ngelaban orang Gelong. Sida ke ba pangka nya nyau ka tiap lemai ku jerita. Tang deh enda mungkin bukai sida ari Gelong tu tadi tak nekala menang. Tak alih aja aja laban orang Panggau Libau. Pama orang Panggau Libau tu tadi. Au laban nyedia ne sigi ukai orang sengapa ke bisi bepangau libau nya tadi. Sigi orang kering, bujang berani, nyaing muting geraji magang-magang. Nya mah kebuah orang Gelong tu tadi tak enda muat iga ko jerita digasak sida ari panggau. Au sampai je belah-belah ka pangka sida ari Gelong tu tadi lebuh ke belaban bepangka enggau sida ari Panggau Libau. Maya orang Panggau Libau belaban bepangka enggau orang Gelong, ku jerita, adik Pau enda sigi enda kala nurun, enda kala enggau orang bepangka tudah tu tadi. Nya alai, lebuh di lemai siti, dia deh sida serumah di Gelong lalu deh bai adik Pau tu baum. Orang ke ngumbai empuru lemai nya iya nya adik Pau ngangau ke sida iya datai. berandau ngagai ruai iya laban bisi utai ka dipadahka iya ngagai sida iya serumah. Eeh. Nama utai ka kerandau ka adik pau nya? Ukai nya nemu ngaga aum, utai ke beli-beli, utai ke dadak baka nya. Enda melaba diri. Pia ke jaku sida iya. Jai jaku sida iya enggau adik pau tu. Eh. Anang masuk ke jaku orang ke beli baka deh nya. Pia ku sida iya ga. Oh. Anang baka nya kita bejaku. Mali kita bejaku munyi nya. Pia ku aya bujang tuai. Orang ga ngangau kitai empuru. Ngangau kitai berandau. Natau enda angkat kitai. Mali kitai baka nya. Pia ku aya bujang tuai. Oh, amat ga nya neh. Pia ku sida bukai. Kin ga kitai. Itah ke meda penyai gamal anak tu da tuai. Pama meh, ku sida iya ga bejaku ngemeli ke tudah adik pau nya tadi. Nyau kelekik baru ke sida iya ketawa. Au, mansang ke ruai adik pau. Datai ba ruai adik pau, bekelekik baru ke sida iya ketawa. Meda tudah adik pau tu tadi benung nyandih ba tiang tengah. Nunga sida ke tuai-tuai ke duduk ari atas. Taja pia, adik Pau enda peduli ke sida iya, enda ibuh ke sida iya. Nemu iya deh orang ketawa ngemeli ngelinyi ngeleseka iya. Tang adik Pau enda ibuh utai ke meka nya. Nyau kelama sida iya datai ari ulu ari ili udah datai sama betugung sida ke laki sama datai berandau nitihka Pekat adik pau tu tadi dia sida iya pan lalu jenuh. Ninga nama utai ka diaum dikerandau ka adik pau enggau sida iya mayuh. Nih pau, nama utai ka kerandau ka kitai seduai menyadi dik? Nama utai ka padah ka seduai dik? Pia ku sida bukai nanya pau. Pau nyaut. Aku tu enda mentu nemu endar. Adik tu ke mai berandau. Nya meh ku madah ke kita ga. Legi meh iya empu nusi nama aum ti deka dibai iya ngagai kitai semua. Pia ku Pau bejaku ngagai sida ke serumah. Udah nya tadi, Pau pan lalu bejaku baru ngagai adik iya. Ni adik. Nya bala kitai serumah sama mudah datai sampal ba ruai kitai tu. Padah ke dia meh nama aum, nama utai ti deka dikerandau ke dik enggau bala kitai tu. Pia ko Pau madah ke adik Pau. Au. Meri tabi ngagai kitai serumah. Aki bisi datai enggau berandau enggau aum ke dibai aku baka ke sekali tu. Nan sigi amat bisi utai deka dikerandau deka dipadah ke ngagai kita semua. Nya meh kebuah aku tu tadi ngangau kita kitu pia ku adik Pau ngepun ke jaku iya. Indah baka kitai ke ngereja pengawa. Iya ga udah ngentak. Kati ku enda ngebat deh. Baka ke bumai aku tu udah mantap. Kati ke enda manggul deh. Nya alai baka nya ga tu. Aku udah ngumbai kita datai mai kita baum mai kita berandau. Tu meh jaku aku ti ka padah aku ngagai semua bala kitai. Baka nya ke kebuah tu awak ke terus nyamai didinga kitai bala mayuh bala banyak ke bisi datai gempuru berandau baka ke sekali tu. Nyadi dalam dua tiga lemai tu kita udah belaban bebungah enggau orang ari Panggau Libau dipeda aku main pangka. Lebuh ke main pangka nya ari gaya dipeda aku tak alih aja-aja ga kitai ngelaban sida iya ari Panggau Libau. Nya alai ati aku tak berasai enda entu lantang iga. Taja pia ukai ga ti ku pedis meda orang ke menang laban enda sigi adat kitai bemain kitai betundi kitai bebuti bisi menang sigi bisi meh alah. Pia ku adik Pau ngepun ku jaku iya ngagai semua bala mayuh ke bisi datai ninga ka aum iya baka ke sekali nya. Nyadi ketegal nya aku deka nanya semua bala kitai bala mayuh bala banyak ke bisi datai gempuru berandau ba ruai aku baka ke sekali tu. Kala kena kitai menang ngelaban sida ti Panggau Libau. Kemaya kitai udah kala menang? Maya kitai belaban betundi bebuti ngelaban sida ari Panggau Libau. Pia ku tanya adik Pau nanya sida iya. Sida iya sama bepalik pangan diri. Oh. Amat utai ku nuan nya dum. Pia ku sida ke tuai. Tak. Enda kala enchauk kitai tu. Tak enda kala ke menang sekali kitai ngelaban sida ari Panggau Libau. Enda ngira nama main. Main pangka, main bibat, batak lampung. Tak alih aja-aja. Pia ku sida iya. Nimbal jaku adik Pau nya tadi. Ninga munyi nya, dia deh adik Pau lalu bejaku baru. Nya alai dalam main sekali tu, nya baka pengalah kitai bepangka ngelaban sida iya Panggau Libau. Bah, nama runding kitai mayuh deh. Enda patut ga kitai nyu alih aja-aja laban orang. Tentu ga Kitai ka menang. Maka ni chara kitai ulih menang deh? Pia ku adik Pau nanya sida iya baru. Bala sama bejaku, sama nyaut. Maka ni chara sida iya ulih menang laban sida dipanggul Libau. Tang meh, siti pen saut sida nya tadi lalu bedau nyemetak, nyamai didinga. Maka ni ku sida iya ngiga akal, ngiga chara. Awak sida iya ulih menang. Pemain ngelaban sida iya di Panggau Libau. Udah nya adik Pau pan lalu nyaut baru madah ke sida iya. Bah enti meka nya pagila kitai sama ngaga pangka. Gaga manah-manah ke pangka kitai. Awak bisi kena ngelaban sida di Panggau Libau. Pia ku adik Pau tu madah ke sida iya nesau sida iya. Nadai chara bukai. Udah nya sida iya pan lalu sampal mulai kediri ngagai ruai diri empu. Sida iya pan lalu berengkah ngaga pangka manah-manah nitihka dipadah adik Pau nya tadi. Meda orang bukai kiruh begaga ke pangka laban ti deka ngelaban orang Panggau Libau main pangka. Dia deh Pau pan lalu kiruh ga ngambi kayu lalu gaga ke pangka. Manah ku cherita pangka digaga Pau Kadik iya. Lebuh pangka nya udah tembu, lalu disuak ke pangka nya tadi ngagai adik Pau. Tang meh, adik Pau enda nerima pangka nya. Enggai iya nerima pangka ke digaga Pau nya tadi. Iya madah pangka nya jai, ku iya. Enda manah pangka baka nya. Pau chukup iran amai ati. Laban pangka ke digaga nya tadi enda sigi diambi ari kayu ke manah, kayu tapang. Nama ga ngilih nya. Tang iya madah pangka nya enda manah. Meda baka nya, adik Pau lalu nurun ke tanah. Iya empu ka ngiga kayu, ningkuh kayu gaga ke pangka. Iya ke nurun nya tadi lalu minching duku chandung. Eess! Ku Pau. Mapap pengawa nuan tu. Nadai pangka digaga ke ku pangka. Udah tebuk pangka enggai ngempu pangka nya. Dini deh ngiga pangka ke manah agi ari nya. Diatu deh ka nurun minjing gari duku chandung. Nama tek ulih duku deh nya. Ina kena ngerepik sengkilo deh enda ulih. Nibuh sebut nya. Enti kena ningkuh kayu diambi ke pangka. Pia ko Pau. Kitai bekena nas bebaik ke beliung bebaik ke kapak kena ningkuh tapang dek enda ulih. Anang dek nya tak bebaik ke duku chanung baka nya. Huh. Pia ko Pau bejaku enggau adik Pau. Lebuh iya meda adik Pau tu tadi tan nurun minching duku chanung mansa tanju nurun ari tangga rumah sida iya nya. Taja pia adik Pau enda ibuh ke Pau nibuh ke jaku iya. Baka kena ninga adik Pau enta tadi majak nurun tangga enta tadi. Peda iya tak bejalai nuju pun pisang ke bisi ditanam sida iya enda jauh ari tengah laman nya dia. Nyadi lebuh maya nya mayuh bala nembiak bemain ba tengah laman sama meda adik Pau. Peda sedaya adik pau tu tadi tak mansang ngagai pun pisang lalu nebang pisang. Sedaya ali ati nama ga guna pun pisang ditebang adik pau tadi. Ngumbai ka ngambi buah. Nadai ga buah nya mansau. Udah nya sedaya meda adik pau tu tadi nyau ngambi pugu pisang. Udah nebang pisang diambi pugu pisang tadi tak lalu desan iya. Nama pengawa dek dek pau? Kapa dek pugu pisang nya? Ko sida iya. Nanya dek pau. Nanya nanya lalu ngemeli meh nya ketawa. Bekelekik sida iya tadi meda dek pau tu tadi ngambi pugu pisang ke debai iya desan iya tadi. Adik pau enda ibuh ke sida iya. Enda nyaut sida iya. Tak desan iya pugu pisang tadi debai iya ke tanju. Datai di tanju dia iya lalu mansap pugu pisang nya tadi. Dipansap iya pugu pisang digaga ke iya nyadi ke pangga. Nya kebuah iya tadi ngambi pugu pisang ka digaga iya ke pangga. Nya mending ba bukai nya bekelekik ketawa meda ulah adik pau nya tak nyelai amat ari orang bukai. Orang ngaga pangga ari kayu ke kering, ari kayu tapang, ari kah kayu ke kering bukai. Tang iya ari pugu pisang, dini meh nya ulih nyadi ke pangka deh. Nya meh sida bukai tu tadi sama bekelekik ketawa ngemeli ke adik pau tu tadi meda iya ngaga pangka ari pugu pisang. Kitai ga sama nemu pugu pisang ukai nya kering pugu pisang. Au nemu megang kitai pugu pisang. Nyadi bisi sekeda sida ke betanju ba rumah panjai tadi meda ulih adik pau ke baka nya sida iya pan lalu manjang ga kiya. Meda adik pau tu tadi ngaga pangka ari pugu pisang. Ketawa meh sida iya tadi bekelekik meh sida ketawa. Iya nanya iya ngemeli ke nya dia. Udah tembu pangka adik adik pau enti udah udah tembu uji gasing ke dia neh. Meda penyinuk iya. Ku sida bukai ke madah bejaku ngagai adik pau. Au. Eeh anang tai mayuh jaku ni. Ila meh kita meda iya. Pia ku adik pau nyaut sida iya. Iya meh chukup hari peda datai ga sida panggau. Sida panggau libau datai ngagai sida di gelung kia. Laban deka betapat bemain pangka ngelaban sida di gelung dia. Nama deh, dia sida serumah perlu sampal enggau indu lelaki enggau nembiak enggau tuai sama pansut magang laban sida ika meda orang main pangka orang gelung ngelaban orang di Panggau Libau main pangka. Peda naka pemayuh sida Panggau Libau. Nya udah penuh tengah laman. Iya ga kering-kering, iya ga besai-besai. Orang Panggau Libau siku udah sedia deka nyatup sida iya di Gelung main pangka. Meda baka nya, dia sida di Gelung pan lalu nurun sida ke lelaki. Iya ke disigi diagih nitih ke randau sida sebedau nya. Sama mebai pangka diri empu. Laban pangka siku udah digaga sida iya, siku udah sedia sida sekali tu. Laban ka ngalahka sida iya ari Panggau Libau. Laban ngelama tu sida iya nesigi. Enda kala enchauk, ku jerita. Enda kala menang sekali. Tak alih aja aja. Enda nemu meh sekali tu. Laban ke sekali tu, aum tu tadi enda sigi dibai adik Pau. Tang penyelai iya, adik Pau tu tadi mai pangka digaga ari pugu pisang. Nya, bisi nyelai ku ulih adik Pau tu, jauh nyelai ari orang bukai. Nyadi ku jerita, siku orang ari Panggau Libau ke bisi datai main pangka ngelaban sida di Gelung maya nya, iya nya Sempurai. Sempurai meda adik Pau ke bisi dia mai pangka iya, dia Sempurai lalu nanya, Eh, kayu nama ke pangka nuan tu wat tai nyelai amai peda aku? Pia ku Sempurai. Eh, ukai kayu tu. Tang pugu pisang kena aku. Pia deh ko Adi Pau tu nyaut Sempurai. Eh! Sapa meh orang kala ngaga pangka ari pugu pisang baka dek nya? Ka ka bepuluh pangka baka ngedek nya ari pugu pisang enda meh aku takut ngelaban iya. Pia ko Sempurai nyakap Adi Pau. Adi Pau enda memunyi tang iya semina tuchum dalam ati aja. Yah bala peninga. Jerita adik Pau diketu kitai naka tu dulu iya nya begenteran sida digelung deka ngelaban orang Panggau Libau main pangka. Mungkin enda deh cherita iya udah tu neh. Ulih kena sida iya gelung lebih agi baka adik Pau tu tadi ngelaban sida orang ari Panggau Libau main pangka. Baka ngadik Pau tu tadi ne sigi digaga ari pugu pisang. Nadai kala-kala orang ngaga pangka ari pugu pisang. Nyadi peninga anak ne ingat betemu baru kitai ba tusun ti ketiga Jerita Adi Pau dibai aku ngagai kita semina ba ruai rumah panjai kitai. Nya aja ari aku. Terima kasih. Betemu kitai ba tusun ti ketiga udah tu ila. Terima kasih.